Naboigo okomorekera amang'ana a siasa toire nime ye county ya Kisii ande nase ward ya Kisii Central omonyakerobo obwo Othadiki omanyekanete buna Jonathan Momanyi Onyambu nigo bono atebire agochia gose nigo esokirie ase ogochi korwanera ekerogo kiobwe MCA korwa ase ward ya Kisii Central buna omo MCA otabwati kiama keria akorwana kerokio gose independent candidate. Nigo Jonathan atebire buna eganga yaye nogochia koreta obosio oboyia ase eward ya Kisii Central egotoka ime y'ecounty ya Kisii oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omonyakerobo o Third Key, Jonathan Momanyi Onyambu, nigo atebire agochia korigia ekerogo ki'obo MCA ase eward ya Kisii Central ase atebire buna okwo nokogania kw'abwatani baye abwo bamosugumire erio korigia ekerogo ekio. Igo nasugumirwe mono nabanto baria bang'anchete, bantebirie ng'a ntenene obo-MCA Kisii Central, esauri iga iga Central noo nabeire ngokuna chinkoro chi'abanto abange. I'm a chairman of a third key community based organization, as you are aware twabeire togokora ebinto ebinge including a birthday yane last year ningwakire eserekari mbuya mono. Nagete police station erangi ya Kisii Central and ngakonywa na community abanto ba community nabo naakanete bakang'akera but I will give this thanks to Charles Matoke and the Matoke family coz nabo bamfundeti so that I realize my dream ya ogokonya abana baria ne chisemi chiria chikoba chikororekana chingiya. Nigo chingaki echi atebire buna gati ya baria bakorigia ekerogo ekio ime ya Kisii Central, Wilfred Monyenye na Kefa Mogaka amo nabande, nare tayari gokora emeremo nabarabwo, korende nigo amaonchorerio aganeirie ase ward ya Kisii Central. For example, omonto nabo are komboria ng'a bono aye ng'o okomanyete, I have grown in this town. Monyenye, Monyenye nomosani one naende enga ange my father figure, Murefu nomosani one, iga akondoka omoswahili. So these are people tomanyaine in this town so if tonyore right leaders right leadership in Kisii county eh, nabo togochenchia ecounty eye. Asamentire buna ogotenena kwaye buna independent candidate nigo arigetie abasae nabarobwo koinyorera ribaga erio korwa oborai ase ecounty ya Kisii. Naende inche ogosoa kwane as an independent candidate Tindochi ng'a nkorente any animosity gose obobe ase etown. It's only that I'm spicing up etown eye eboke ng'a naki, obogambi nabo ogocha gochenchia eround eye because twabeire tokore tokorera igoro ya generational change. Jonathan nigo atebire buna nachie korigereria amang'ana e chisemi Kobasiira abana batari kwenyara gati y'ayande amange. Boigo aya nigo agocha magega y'abarwanire batabwati ebiama gose independent candidates goika ase ekegambero rituko ria igoro ase okogania kwabo baegwe ribaga ase okorosia obomo bwabo bwa gesiasa. Vincent Onyancha, Ndizi TV, emesa y'amang'ana amayia.